Dwi wedi dysgu sut I drin gwenyn yn do a sut I gasglu mêl, ond dwi rioed yn un byd efo'r cwyr. Felly o'n i'n meddwl, a hitha'n ddolig, sa syniad I mi ddysgu sut I wneud canwyll y ddwy. A pha athro gwell na Bertie Jones o Ryd y Penne Aberystwyth, sydd wedi ennill gwobred I ri efo'i ganhwyllau a'i fel mewn sioia ar draws y wlad yn cynnwys y sioe frenhinol. Helo, Mr Bertie Jones. Sut ydych chi? Helo, fe. Sut mai? Yr I chi? Da iawn, a dwi'n das mae chi di'r pencampwr canhwyllau. O, diwy, mae'n gwybod am mynd I fi. Na. A fel hyn, ydych chi'n dechrau, ie? Ie. Codi hwn mas, chybod, as cappings dyn ni'n galw fe. A roedd e fewn fan hyn, a wedyn... Dych chi'n gweld y cwyr fan yn torri, a chi'n gweld a rhedeg fewn i'r bwced fan hyn. A wedyn, na'r proses yma'n di. Oes angen offer fel hyn, oes? Oes. O, rhaid chi gael rhywbeth fel hyn. Oes. A fe mae hwn yn gostio? Efo £100. Mae'n job ddyn ni'n cadw gwenyn, ydy? Ydy. Mae gennych chi bwced yn hyn yn llawn o gwyr di toddi. Be sy'n digwydd wedyn? Diolch gyda fi. O, reit. Ie, diolch gyda fi. Rwy'n arall? Ie. Chwith de? Mae Bertie di addasu sied yn ei ardd gefn yn unswydd I greu bob math o bethau efo cwyr I wenyn. Canhwyllau, cacennau roi sglein ar bren, a hyd yn oed hufen i'r wyneb. Ie. O, dwi'n mynd I allu neud un o hyn? Yw, mynd ewn un nes ymlaen wan. Dwi eisiau chi hwn nawr roed y gwer mae fewn yn y sosban i'n gadoddi a wan. Ti wan te I wneud y ganwyll neu'r gacen be chi eisiau neud gyntaf. O, sut mae'n gwneud canwyll? Wel, Y peth cyntaf I wneud ydy gwthio nodwydd drwy'r wic, tua modwedd o'r pen. rhowch chi'r wic fewn. Yna cael gafel ar y mold a gosod y wic I orwedd yn y canol. A chlymu bob dim at ei gilydd efo bandiau elastig. Mae'r nodwydd yn eistedd mewn 2 hollt ar draws un pen o'r mold I gadw'r wic yng nghanol y ganwyll. Yna, da ni'n arllwys y cwyr poeth I fewn yn ofalus. Dyma ni, mae'n dod i'r top. Chos beth mwy? Dyma bach. A chi, ewch hwnna'n ôl wan. A wedyn ni'n mynd mlaen ar gacen hwn, de. Reit. Mlaen ar y gacen. Dyn ni'n rhoi bach o fferi liquid fan hyn nawr ar y badell fan hyn nawr. A fe'n helpu fi o sticio. O, reit. Ni'n rhoi y cwyr wan, trwyddo'r hwn, blancet I hwn. Da chi wedi torri blanced yn Ydw, off o'r gwely, ydw, wedi torri'r blanced off o'r gwely. A wedyn ni'n twysu y cwyr wan trwy hwnnw. Dyma'n hitlo fo. A mae'n mynd trwyddo wedyn, de. Credu yn anhygol o sydyn, achos ydych chi'n gweld yn gwynnu rhwng yr ochr syth. Yndi. Mae Bertie'n arbrofi efo bob math o siapiau amrywiol. Ond beth am fy nghanwyll fach chi? Reit, wedyn agor hwn, ia? Agor hwnna, mae'n dweud. A chi. Styc, o'na ni. A chi. Wel, pan fyddai'n ei thanio hi, fyddai'n meddwl amdano chi. Fyddwch chi? Byddai. Sorry, de.